IFM News. Police Report. Idol Dennis, good morning and please come in. Idol Dennis. Yes, Loren. Go ahead. Natiling din itong ng residente iti Pagod Ilocos Norte. Aga po iti inda panagsugal. Partikular iti barangay Pansyan iti Pagod Ilocos Norte naman. Nga ti agsawen iti 52 nasawaan masamanalon. Kinti agsawen to 42 nga nasawaan masamanalon. Agpadang agindeng iti barangay Pansyan Pagod Ilocos Norte. Si natiling dito Idol Lawrence, kung pa lang kada ito'y nag-transport damit dati kayo iti mismo lugar. Iti mismo DNR IFM News. Iti protected area, iti nakasalaman dito ito individual. So pa lang kasi na transport ang nawalan iti permit Idol Lawrence kinahang arestado iti Chenso sa kadati inda pa transporting at tamad na dapat improvised sidecar hindi na ilawan nga tayo kurong-kurong may pasar iti report manipod iti Pagod police station may sangaset iti Chenso kabulog at talong pidaso iti tarikayo nga daan sizes na 2x2x12 makabuklan at 52 maportit amin dito iti daala kadakwada tangang pulo pa na 2x3x12 nga daan ti value uno ti Kaduna nga 64 feet na dito kesa na ririt iti nagito mga sizes nga umabot to 112 feet amin estimated nga naalakadakwada nga daan ti market value na 8,960 pesos nabasar iti panang scale ni Ivan Rubian na Kaskayan ti Park Ranger kinyambro ti operating team ti Pagod Ilocos Norte. Iti na-arrestar ket di malang iti medical examination ken booking procedure sa paypay nga pila ti reklamo na pada kapag labsing iti PD RA 9175 ken ti PD 705 kapag na ito'y kaya nagpalag manen iti PNP kada iti residente ano kasto nga iti iyahe ano iti tingtinglan na banag kuno kay Lambert masabo mo tan ti permit at mamuan no legal ti panak-acquire dito sa pay iti inda panitahe iti anya mga destinasyon na iti probinsya ti Ilocos Norte sa kabeta na suamat ti nasugsuwatan iti napasama ka disgrasya iti sila tilawag babaen ti panagkinong party may isang kotse ken ti motosiklo iti pusat na iti barangay 13 iti sila ti tilawag ti motosiklo ket intorong tagna ti kapulo tintawan ng estudyante ken awanan iti driver's license agraman ti bakray IFM News. Lokal. Alin na Feliciano iti Shirat Tilawaga investigasyon ti PNP ti motosiklo iti manariman ti panapapalaod na iti sa Segundo Avenue iti sa Tilawag itinta iti masamat na kotse at across iti lugar kasi masen iti inda panagdilong par kapot iti sa timpak iti disgrasya dinastos dati motosiklo iti roll up door iti paisang establishmento marason iti inda panagsagabay sugat iti mga pasisiti pagkita literay dito iti Governor Roque P. Aplan Senior Hospital apabende ng responde paramedics ti Department of Public Safety itintong ati nagbanaw ti code checker saan Idol Lawrence kaputra ito
nakapagsalita iti tiyang PNP Traffic Division at iti dua para palang kasi indamat panagtungtong niya sinasalaramidan kalit nagpanapatisyon ito sinagaba iti luglugan da nga nagtinumpar iti laing kalman kaltawan ti puso no Valentine's Day pagseta na awat sinaritan sida ito ngal daw iti nga kanito mapanapasama iti disgrasya kabayatan na managsamat iti biyang iti PNP iti Ilocos Norte kapot may bilang iti school iti nagpasag Dolores iti Desparas iti Chinese New Year segon iti PNP managsakan da kapot iti sa iti bulan ti Pebrero kiti mas pasit iti crime stat iti zero na probinsya ti Ilocos Norte na babaring actual tuloy iti kastoy babaeng ti possibility ipagpakat iti bilang pulisya iti kadaldaw kung mga lugar iti intero ang probinsya ti Ilocos Norte. Damag pelang manipot ti INTPO Idol Dennis Felicio, Tatak, RFM.